Wel, nos ydda croeso cynnes i'r cyfarfod heno dan ofal Emyr. Yn hyfryd gael ti nôl Emyr gyda ni. A cofio, ar ddiwedd yr oedfa, mae yna baned i ni i fwynhau cwmni yn bellach gyda'n gilydd hefyd. Mae Meirion yn Llwyn Hendi yn y tabernacl fyna, ni'n cofio amdano fe heno hefyd. Ac yn ystod yr wythnos, cyfarfodydd fel arfer, mae cwrdd gweddi nos Fawrth, felly dwi'n ddim yn ôl yr arfer. Mae'n ddim ar cyntaf y mis, ac felly mae rhai sy'n byw ochr dde y ddinas, maen nhw yn mynd i gasglu yn tŷ Keith a Rhiain i gael astudiaeth ac amser o weddi, ac yna, os chi'n byw ar ochr gogleddol, yna yn tŷ ni 7:45 ar nos Fawrth. Cofiwch bod dim cyfarfod yn hyn, ond yn y tai mewn grwpiau llai. Bore di Merched, paned a sgwrs, cyfle i drafod emyn ar-lein gyda Wyn, nos Iau. Paned fan hyn, a wedyn gyda'r nos, mae'r clybiau i'r plant a'r pobl ifanc. Cofiwch, mae angladd Ronnie Perkins, tad Meleri, hanner dydd Gwener, yn noddfa yn Pontardyles. Ni'n cofio am Meleri a'r teulu gyda hynny. Ac yna, di Sadwrn mae priodas Einion yn Aberystwyth. Ni'n cofio am Einion yn Eomi hefyd. Fi'n credu oedd Nerys mae bore yma yn sôn rhywfaint am gwaith i a Tom, a mae casgliad y mis a mynd at hynny. Ac yna, os dyw e'n mynd, wythnos nesaf, bydd Meirion yn arwen i yma yn y bore, ac yna bydd Wyn Hughes o Eglwys yr Heath yn dod ato ni yn yr oedfa yn y nos. Dyna'r coeddiadau. Nyn ni droi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Arlwydd Dduw, ni yn rhyfeddu am yr bod e wedi dod i'n byd ni, marw yn ein lle ni, ac yna atgyfodi, ac yn ni'n llawenhau bod hynny'n golygu bod yna obaith tragwyddol i ni heno. Bod Crist wedi esgyn nôl i'r nef, ac nawr yn eistedd ar dy ddeheilawd yn heiddi pob clod, pob mawl, y gogoniant i gyd yn eiddo iddo fe. Ac arlwydd, diolch i ti nawr bod heddi yn ddydd gras, ac yn ni yn gweddion, yn ni mwyaf o'r cyfle yma i fyfyrio mwy ar radwedd Iesu Grist. A fyddi di trwy waith dysbryd yn agor gweld mwy ohono fe. Ie, fel bod e'n cael y clod, yma e'n unig yn ei heiddi, oherwydd cariad y tad tuag atom ni. Arglwydd felly, dyrchafa Crist yn ein plith ni heno, mwyn i enw fe. Amen. Amen. Diolch, Rodri. Ni'n mynd i ganu, a chi wedi bod yn edrych ymlaen i ganu hwn ers bore yma. Rhif 88 yng Ngrymawl 2, arglwydd Feth a Dolaf di. Yna ni sefyll i ganu mawl dyn gilydd.
Ni am droi unwaith eto heno at y llythyr i'r Hebreaid. Y llythyr yma sy'n dangos i ni dro ar ôl tro mewn gwahanol ffyrdd bod Iesu yn well, neu fod Iesu yn rhagori. Ac ni wedi cyrraedd pennod 3, ac byddwn ni'n mynd i fewn i bennod 4 heno. Pennod 3 adnod 7, a ni yn yr adran bach yma sy'n canolbwyntio ar Moses, a sut mae Iesu yn rhagori ar Moses, ac yn arbennig fan hyn yn adnodau, pennod 3 adnod 7, ymlaen i bennod 4 adnod 11, ni'n mynd i glywed am y ffordd mae Iesu yn cynnig gorffwys mewn ffordd sy'n rhagori ar Moses. Mae'n cynnig gorffwys mewn ffordd doedd Moses ddim yn gallu ei gynnig. Nawr, tro diwetha, oedd adnod 6 yn rhoi rhyw hint, rhyw awgrym o'r rhybydd. Mae'r geiriau yna dalio neu'n gafael yn y gobaith rydym yn hyderu ac yn ymffrostio ynddo. Yr os yna, hynny, mae'n y rybydd fan hyn, mae'n y berygl falle bod rhain ddim yn dal i gafael. A nawr, wrth i ni ddarllen ymlaen, mae'r rybydd yna mynd i ddod yn gliriach, mynd i gael i ymestyn ac i ymhelaethu. Okay? So maen nhw'n eiriau difrifol heno, ond trwy'r rybydd, mae'n y gysur. Trwy'r rybuddio difrifol, mae yna obaith ryfeddol yn cael ei gynnig i ni. Yr addewid yna'r gobaith yna o orffwys yn yr arglwydd. Wel, gai ddarllen te, Hebreaid 3, dechrau'n adnod 7. Dyma air Duw. Gan hynny, fel y mae'r ysbryd glân yn dweud, yn Salm 95, heddiw, os gwrandewch ar ei lais, peidiwch â chaledu'ch calonnau, fel yn y gwrthryfel, yn nidd y profi yn yr anialwch, lle o gosododd eich hynafiaid fi ar brawf am profi, ac y gwelsant fy ngweithredoedd am 20 mlynedd. Dyna pam y digiais wrth y genhedlaeth honno, a dweud, maent yn wastad yn cyfeilior ni yn ei calonnau, ac nid ydynt yn gwybod fy ffyrdd. Felly tyngais yn fy nig, ni chant fyth ddod i mewn i'm gorffwysfa. Gwyliwch, gyfeillion, na fydd yn neb ohonoch byth galon ddrwg anghrediniol, i beri iddo gefnu ar y Duw byw. Yn hytrach, calonogwch eich gilydd bob dydd tra gelwyr hi yn heddiw, rhag i neb ohonoch gael ei galedu gan dwyll pechod. Oherwydd yr ydym ni bellach yn gydgyfranogion â Christ. Os glynwn yn dyn hyd y diwedd wrth ein hyder cyntaf. Dyma'r hyn y mae'n dweud, heddiw, os gwrandewch ar ei lais, peidiwch â chaledu'ch calonnau fel yn y gwrthryfel. Pwy felly a glywodd? Ac o wrthryfelodd wedyn, onid pawb oedd wedi dod allan o'r aifft dan arweiniad Moses? Ac wrth bwy y digiodd ef am 20 mlynedd, onid wrth y rhai a bechodd, y rhai a syrthiodd ei cyrff yn farw yn yr anialwch. Wrth bwy y tyngodd na chaid fyth ddod i mewn i'w orffwysfa, os nad wrth y rhai fi'n annifydd. Ac rydym yn gweld mai o achos anghrediniaeth y methasan ddod i mewn. Gochelwn felly rhag i neb ohonoch fod wedi eich cau allan, megis. A'r addewid yn aros cawn ddod i mewn i'w orffwysfaidd.
Oherwydd fe gyhoeddwyd y newyddion da yn wir i ni fel iddynt hwythau. Ond ni by'r gair a glywsant o unrhyw fydd iddynt hwy, am nad oeddent wedi ei huno mewn ffydd a'r sawl oedd wedi gwrando ar y gair. O blegyd na ni, y rai sydd wedi credu, sydd yn mynd i mewn i'r orffwysfa. Yn unol ar hyn a ddywedodd, felly tyngais yn fy nig, ni chant fyth ddod i mewn i'n gorffwysfa. Ac eto roedd ei waith wedi ei orffen seiliad y byd. Oherwydd mae gair yn rhywle am y seithfed dydd fel hyn, a gorffwysodd Duw ar y seithfed dydd oddi wrth ei holl waith. Felly hefyd yma, ni chant fyth ddod i mewn i'n gorffwysfa. Felly, gan ei bod yn sicr y bydd rhai yn cael dod i mewn iddi, a chan fod y rhai cyhoeddwyd y newyddion da iddynt gynt heb ddod i mewn oherwydd anufudd-dod, mae ef drachefn yn pennu dydd neilltuol, sef heddiw, gan lefaru trwy Dafydd ar ôl cymaint o amser fel dyfynwyd o'r blaen, heddiw. Os gwrandewch ar ei lais, peidiwch â chaledu'ch calonnau. Oherwydd petai Joshua wedi rhoi gorffwys iddynt, ni byddai Duw wedi sôn ar ôl hynny am ddiwrnod arall. Felly, mae gorffwysfa'r Saboth yn aros yn sicr i bobl Dduw. Oherwydd mae pwy bynnag a ddaeth i mewn i'w orffwysfa ef yn gorffwys oddi wrth ei waith. Fel y gorffwysodd Duw oddi wrth ei waith yntai. Gadewch i ni ymdrechu felly i fynd i mewn i'r orffwysfa honno, rhag i neb syrthio o achos yr un math o anufudd-dod. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Be ni'n gweld yn yr adran yma, mae'r awdur yn dyfynnu ac yn esbonio ac yn rybuddio ar sail Salm 95. Okay? A falle oedd ychydig bach yn ddryslyd a gobeithio bydd y cwbl yn gwneud bach fwy o synwyr yn nes ymlaen. Ond fi jyst eisiau i ni nodi un peth, falle wnaeth taro chi, am y ffordd mae'r awdur yn siarad am yr Hen Testament, y ffordd mae'n siarad am gair Duw. Okay? A fi'n nodi fan hyn achos sa eisiau sôn am y peth nes ymlaen, achos gobeithio tro nesa, bydd ni'n mynd mlaen i adnod 12 sydd yn sôn yn benodol am air Duw. Ond wnaeth chi sylwi'r ffordd mae'n dyfynnu ac yn siarad am yr Hen Testament. Okay? Yn pennod 3 adnod 7, mae'n dweud fod yr ysbryd glân yn dweud. Hynny yw, mae'r Hen Testament, geiriau'r Hen Testament wedi ei ysbrydoli gan yr ysbryd glân. Ond yna, yn adnod 15, mae'n gallu sôn am y peth fel ysgrythyr. Okay? Felly rhywbeth sydd wedi ei ysgrifennu, rhywbeth sydd wedi ei gofnodi, rhywbeth sydd wedi ei basio lawr, pasio ymlaen i eraill. Ac yna, ym mhenod 4 adnod 7, mae'n nodi mai Dafydd sydd wedi siarad. Hynny yw, y dyn, y person hanesyddol, Dafydd nath ysgrifennu'r geiriau. So, pan ni'n dod at y gair, mae'r 3 pheth yna'n wir ar yr un pryd, chi'n gweld? Ie, mae'n ysgrythyr, mae'n rhywbeth sydd wedi ei gofnodi, ac ie, mae wedi ei gofnodi gan bobl hanesyddol fel Dafydd a Moses a eraill, ond mae hefyd yn air ysbrydoledig, yr ysbryd glân sy'n siarad. A felly wrth i ni agor y tudalennau yma, a darllen y geiriau yma, geiriau wedi sgwennu, geiriau gan bobl, mae Duw yn siarad. Mae'r ysbryd glân yn siarad heddiw trwy'r gair. Diolch byth am hynny. Wel, gawn ni ni'n mynd i ganu nawr Salm 95 gyda'n gilydd.
Bydd y geiriau ar y sgrin, ond maen nhw yn y llyfr oren hefyd. Salm 95. Dewch, canwn oll yn llon i ddiw. Cans crai gein hiachawdwriaeth yw. A diolch down yw deml lan, a rhown o'r ogaeth iddo ar gan. Yn ni sefyll i ganu. Dewch canwn oll yn llon i ddiw, gan sgrau gen iach awdwriaeth yw. A diolch down yw deml lan, a rown o'r ogaeth iddo ar gan. Oherwydd mawr yw'r arglwydd yw, brenin goruwch y diwiau yw. Ef buaidd ymderdeu ar lawr, ac eich derym mynyddoedd mawr. Ef buai'r môr ac efau gnaeth, y sychdir oll o ddwm i draeth. A greodd efau ddwylo hir, dewch ac addolwn ef yn gyth. I'r arglwydd plygwn can sef yw yr un am gwaith ef yw ein Duw. A ninnau'n bobl iddo yn ddefaid ar borfeydd yn O rando ar ei lais, fe gewch ei rym, ond nac am i fydd fewch. Fel eich cyndadau ar ei hynt, yn llwch meriba a mas a gynt. Rofas and fi, gweld fy ngwaith dros ddeugain mlynedd blin ei tai. Fi eiddiau swy, a'i her a'i brad, a dweud na chaint beddian i'r Wel, gan ni weddio, gan ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw i ni yn dod ger dy frondi, gan ganu yn llawen i ti, yn dod a diolch, yn dod i gydnabod i dy fawredd, a ti yw y brenin, arglwydd ti sydd bie pob peth, mae'r cwbl yn eiddo i ti. Ti sydd wedi creu y cwbl, y môr, yr sychdir,
y greadigaeth gyfan, arglwydd y ti sydd wedi'n creu ni. Da, diolch i ein bod ni heno yn gallu galw ein hunan yn bobl i ti, ac i yn ddefaid dy borfa. O arglwydd, diolch dy bod ti yn ddiw sydd yn siarad â ni heddiw, heno. Diolch fod yr pethau sydd wedi eu cofnodi yn dy air di, nid yn unig i'r cenedlaethau a fi, ond dy bod ti trwy dy ysbryd glân di yn siarad heno. Fod y gair, yr ysgrythyr, yn fyw ac yn gallu gwneud ei waith heno. Diolch dy bod ti yn gallu ein hachub ni heddiw, ac arglwydd yn gallu ein cysuro ni heddiw, yn gallu ein nerthu ni heddiw. O arglwydd, os oes unrhyw un ohono ni yma mewn perygl o grwydro, crwydro fel defaid. O arglwydd, a wneud i trwy dy air di heno, ddychwelyd y ddafad golledig. Diolch bod yr arglwydd Iesu wedi dod i un byd ni fel bugail da, i geisio y ddafad goll, a i ddod â ni nôl ar ei ysgwydd gref. Diolch bod yr arglwydd Iesu wedi dod i roi ei fywyd dros y defaid. Arglwydd, diolch bod wedi dod i farw yn ein lle ni, i gymryd ein cosb anufuddod arno fe ei hun. Diolch bod wedi cael ei daro mwyn rhoi bywyd i ni. Arglwydd, ni'n gofyn felly heno neu di ddefnyddio dy air di i weithio yno ni. Ac unwaith eto i ddangos i ni bod Iesu yn rhagori. Ac os i ni mewn perygl o grwydro oddi wrtho fe, o arglwydd, dera ni nôl. Sgweli di fod yn dda. Dad, i ni'n ni eisiau gweddio heno dros rhannau hynny o'n byd ni sydd yn diodde. Arglwydd, o'n i'n meddwl bore yma am Jamaica a Haiti a Cuba a'r ardal honno. Arglwydd, wedi clywed heddiw am pobl yn cael eu trywanu ar drin yn Lloegr. Arglwydd, ni'n meddwl am yr hyn sy'n digwydd yn Gaza, yn dal i fod. Arglwydd, man eraill, ni'n meddwl am Ogledd Korea, a ni'n meddwl am Saudi Arabia, ac arglwydd rannau o Nigeria, arglwydd man eraill lle mae yna erlyd. Ni'n meddwl am yr holl drygioni sydd yn ein byd ni. Dad, yn gwybod mae beth sydd ei angen, be mae pobl yn chwilio amdani mewn gwirionedd yw y gorffwys. Y gorffwys yna, ni'n darllen amdani ym yn hyn. O arglwydd, ro dy law di ar y mannau hynny. Arglwydd, wneud di nerthu dy saint di, dy eglwys di, ac helpu dy bobl i rannu'r newyddion da. Ni'n gofyn arno ti i roi calonau i bobl fydd yn barod i dderbyn, ac i rando ac i fyddhau i dair di. Sgweli ti fod yn dda. Dad, trigger ha felly. Dad, bydd gyda ni nawr. Dad, ni'n cyflwyno yr plant a'r bobl ifanc wrth iddyn nhw fynd nôl i'r ysgol. Arglwydd falle yn pryderu. Arglwydd, Dad, gwarchod. Gwarchod dros dyn nhw. Sgweli di fod yn dda. Ym mhob ffordd, gwarchod.
Dad, dyna'n gweddi am bob un ohono ni wrth i ni fynd yfory yn gwaith ni neu ba bynnag cyfrifoldebau sydd gennym ni. Arglwydd, bydd gyda ni, cer o'n blaenau ni. Os gweli di fod yn dda. Dad, llwyddo dy waith di. Yma heno ac yn ein plith ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni emyn rhif 292 yn y llyfr yma ne. 292. Hwn ydyw'r dydd o ras ein Duw. Yr amser cymeradwy yw. Brysiwn i roi'n calonnau i gyd. I'r hwn fi farw dros y byd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i Caerdydd yn gilydd. Pa ddiwrnod yw hi? Mae gallwn ni ateb y cwestiwn yma mewn sawl ffordd cywir. Felly bod rhaid o'ch chi'n meddwl, ni yn y capel, mae'n ddydd Sul. Felly bydd eraill o'ch chi'n dweud, mae'n ddiwrnod cynta yr wythnos, mae'n gywir fyd. Felly bydd rhywun arall yn dweud, mae hi yr ail o Dachwedd 2025, cywir. Felly bydd rhywun arall neu'n edrych ar ei ffôn ac yn dweud mae hi'n ddiwrnod 306 o'r flwyddyn yn ôl y calendar rydyn ni'n ei ddilyn. Eto, cywir. A pa ddiwrnod yw hi? Mae hi'n heddiw. Mae'n heddiw. Mae'n darllen yn dyn ni yn Hebreaid 3 adnod 13. Calonogwch eich gilydd bob dydd tra gelwyr hi yn y heddiw. Rhag i neb ohonoch gael ei galedu gan dwyll pechod. Be mae'r adran yn mynd i ddangos i ni yw fod modd i bob un ohono ni i brofi gorffwys heddiw. Ni'n mynd i weld yn ymarferol heno yr un peth mewn ffordd oedd yn cael ei ddarlunio i ni y bore yma. Sef fod Iesu wedi dod i roi gorffwys.
Do, mae wedi dod i dawelu'r storm ac i roi llonyddwch. Mae wedi dod i roi gorffwys i ni heddiw. Chi'n gweld, oedd yr Hebreaid, yr rai oedd yn derbyn y llythyr yma yn gyntaf, ond nhw mewn perygl. A'r perygl oedd yn ei gwynebu nhw oedd bod nhw'n colli eu golwg nhw ar Iesu. Ond nhw mewn perygl o fynd nôl at yr hen ffordd o wneud pethau. Ond nhw mewn perygl o ddibynnu ar bobl ac ar bethau a trefniadau gwahanol yn hytrach na dibynnu ar yr arglwydd Iesu Grist. A felly mae'r awdur yn troi at yr salm yma ac yn troi at hanes cenedl Israel mwyn i rybuddio nhw. I ddangos iddyn nhw y perygl o'n nhw ynddi, i ddangos bod yr ysbryd yma oedd ynddyn nhw o anghrediniaeth, o ddiffyg ffydd, o cymryd a ddiwydion Duw yn ganiataol, fod y pethau yna yn ei harwain nhw i ffwrdd o Iesu ac i ffwrdd o orffwys ac yn wir bod nhw yn ymddwyn mewn ffordd oedd yn anifydd. Hynny yw bod nhw'n gwrthryfela yn erbyn Duw. Ond mae dal gobaith, achos mae dal yn heddiw. A beth sy'n bwysig yw nid beth o'n nhw wedi bod yn gwneud, ond be maen nhw'n mynd i wneud heddiw. Beth sy'n bwysig yw ydyn nhw nawr yn mynd i glywed llais yr arglwydd. Ydyn nhw'n mynd i wrando ar yr ysbryd glân, trwy yr ysgrythyr, trwy Dafydd. Ydyn nhw heddiw yn mynd i droi nôl a glynu wrth yr arglwydd Iesu Grist. Ydyn nhw'n mynd i weld fod Moses, mor wych oedd e, a Joshua, mor wych oedd e, bod nhw ddim yn gallu rhoi gorffwys. Dim ond Iesu all wneud hynny. A'r cwestiwn sydd eisiau ni ofyn i ni'n hun, wel, o beth amdano fi, heddiw, heno, nawr. Ydw i yn mynd i lynu wrth Iesu, a derbyn y gorffwys mae e yn ei gynnig. Wel, gadewch i ni fynd yn ddyfnach i'r mater. A fel wedes i, fi'n ymwybodol, mae'r adran yma falle yn anodd i'w ddeall ar y darlleniad cyntaf. A felly, fi ddim yn ei taclo fe yn y drefn mae'n cael ei roi. Okay? A'r peth cyntaf fi eisiau ni feddwl am gyntaf yw yr syniad, neu falle y cysyniad, y concept o orffwys. Okay? Mae'r gair yn ymddangos llawer o weithiau gorffwys, ond beth yw e? Ac i gael yr ateb, mae'n rhaid i ni droi nôl i'r Hen Testament. Mae'n rhaid i ni droi reit nôl i ddechrau ein Beibl ni ac i lyfr Genesis, hanes y creu. A dyna mae'r awdur yn gwneud hefyd yn dyfa. Ym Mhenod 4, adnodau 3 a 4, ni'n darllen hyn. Ail hanner adnod 3. Eto roedd ei waith, hynny yw gwaith Duw, wedi ei orffen seiliad y byd. Oherwydd mae gair yn rhywle am y seithfed dydd fel hyn, a gorffwysodd Duw ar y seithfed dydd oddi wrth ei holl waith. Chi eisiau deall beth yw gorffwys go iawn? Wel, dyma lle ni'n gorfod dechrau. Ni'n gorfod troi nôl at Duw yn creu, a Duw yn gorffwys. A be ni'n gweld fyna wrth i ni ddarllen Genesis a'r penodau cyntaf yna? Wel, mae'n hanes rhyfeddol yn dydi. Mae Duw yn creu y byd. Mae'n creu hynny mewn ffordd trefnus. Mae'n creu dros gyfnod o 6 diwrnod. Ac ar y 6ed dydd, wrth gwrs, ni'n cyrraedd rhyw fath o uchafbwynt. Duw yn creu dyn, y ddynoliaeth. Yn creu nhw'n wryw ac yn benyw. Yn ein creu ni ar ei lun a'i ddelw fe ei hun. I fod yn debyg iddo fe, i fod mewn perthynas gyda fe. Ac yna,
yna ni'n cyrraedd yr uchafbwynt go iawn yn dyn ni. A'r uchafbwynt go iawn yw y seithfedydd. Lle mae Duw yn gorffwys o'i waith. Ac wrth gwrs mae'r geiriau yna yn od yn dydyn nhw. Fod Duw holl alluog, holl bwerus yn gorffwys. Dyw e ddim angen gorffwys, dyw e ddim diblino, ydy e? Felly be mae hynny'n dangos i ni? Wel, mae lot fawr yn ni, mae yna llyfrau dyn o wedi cael ei sgwennu am y pwnc yma, ond fi jyst eisiau nodi cwpl o bethau amlwg iawn. Y peth cyntaf amlwg am y gorffwys yma yw fod Duw yn gosod patrwm i ni i'w ddilyn. Mae'n creu ac yn gweithio fel petai am 6 diwrnod, ond yna yn gorffwys. A beth yw'r gorffwys yna? Wel, nid gwneud dim byd. Nid diogi yw'r gorffwys yna, ond mewn ffordd mwynhau ei greadigaeth. A chi'n gweld ni nawr wedi cael ein creu ar lun a delw Duw i wneud yr un peth. Gweithio am 6 diwrnod ac yna gorffwys. Ac wrth gwrs yn y dechrau, cyn y cwymp i bechod, oedd hyd yn oed gwaith yn bleserus. Oedd dim bwrdwn, oedd dim chwyn, oedd dim pechod i darfu ac i effeithio ar ein gwaith. Oedd gwaith yn bleser ac yn fwynhad, ond yna oedd y seithfedydd yn gyfle i roi yr cyfrifoldebau yna un ochr, a nid gwneud dim, nid diogi, nid segira, ond gorffwys. Mwynhau, yr hyn ni wedi bod yn gwneud ar hyd yr wythnos, ond mwynhau Duw, na'r pwynt yn dyfa. Mae Duw yn gorffwys o'i waith mwyn treulio amser gyda ei bobl. Felly mae yna batrwm fan hyn o orffwys, ond mae yna hefyd rhywbeth arall yn does, achos yn hanes y creu mae rhywbeth trawiadol. Ni'n clywed am y seithfedydd, a mae yna rhywbeth parhaol amdano fe. Be fi'n golygu? Wel, mae'r diwrnod cyntaf yn dod i ben. Mae'r ail diwrnod yn dod i ben. Y trydydd, y pedwerydd, y pumed, y chweched, maen nhw'n gorffen. Ond pan ni'n cyrraedd y seithfedydd, yr diwrnod yma o orffwys, Duw a'i bobl yn mwynhau gorffwys a perthynas a chymdeithas gyda'i gilydd, ni ddim yn clywed fod y diwrnod yn stopio. A wrth gwrs, mae patrwm yr wythnos yn mynd yn ei flaen. Ond yr awgrym, y syniad mewn ffordd yw fod y gorffwys yna yn rhywbeth sydd ddim fod i stopio. Ein bod ni fel pobl fod i fynd ymlaen ac ymlaen am beth i orffwys yn yw. I orffwys yn ein perthynas ni gyda fe. I orffwys yn ei gariad ato ni. Dyna yw gorffwys go iawn. Nid just ista ar y soffa yn gwylio'r teledu neu beth bynnag. Mae yna bethau da ni'n gallu gwneud i orffwys, ond beth yw gorffwys go iawn yw gorffwys yn niw. Gorffwys yn ei gariad gorffwys yn pwy ydyn ni fel pobl wedi'n creu ar ei lun a'i ddelw Ac wrth gwrs, dyna'r union beth sy'n cael ei golli yn y cwymp. Pan mae pechod yn dod i fewn, mae'n tarfu nid jyst ar ein gwaith ni, mae hynny'n wir, mae gwaith nawr yn gallu bod yn ddigon diflas a sych ac anifyr, ond mae'n tarfu fwy os unrhyw beth ar ein gorffwys ni. I ni methu gorffwys mwyach. Ni wedi colli yr peth yna oedd yn rhoi gorffwys i ni, sef perthynas gyda Duw. A mewn ffordd, beth oedd hi ar hynny, hanes y byd a stori fawr y Beibl yw am y ddynoliaeth yn chwilio am orffwys.
Mewn ffordd yn treol cael ein hunain nôl i fewn i'r ardd, nôl i fewn i berthynas gyda Duw. Ac eto, be bynnag ni'n gwneud, faint bynnag i ni'n ymdrechu, beth bynnag ni'n trio, dyw e ddim yn dod â gorffwys. Mae'n cymdeithas ni yn enghraifft wych o hyn. Falle bod chi'n ymwybodol o hyn eich hun. Hynny yw, meddyliwch am yr holl pethau sydd gyda ni fel cymdeithas. Pethau sydd wedi cael ei roi ni mwyn gwneud bywyd yn rwyddach, mwyn ein helpu ni i fwynhau ac ymlacio ac i orffwys. Mae dyn ni popeth gallwn ni ofyn amdano fe yn does. Ac eto, beth sy'n wir am ein cymdeithas ni ar hyn o bryd? Wel, mae'n fwy o orbryder ac iselder, salwch ac afiechyd meddwl. Mae'n llai o orffwys nag erioed yn does. Ni'n chwilio am orffwys. A fan hyn ni'n dod i'r ail bwynt. Ar addewid o orffwys. Ni wedi colli y gorffwys cyntaf yna. Ni'n chwilio amdano fe. A beth sydd gyda ni wedyn wrth i ni ddarllen ymlaen trwy'r Hen Testament yw Duw yn addo, a Duw yn darlunio, a Duw yn trefnu ffordd i ddod â ni yn ôl. Ni methu ffind o'n ffordd nôl ato fe. Ond mae yn trefnu ffordd i ddod â ni i fewn i'w orffwysfa fe. A mae hynny'n cael ei ddangos i ni, ei addo a'i ddarlunio yn hanes cenedl Israel mewn ffordd arbennig iawn. A mae Salm 95, a dyna lle mae'r Salm yma'n dod i fewn, chi'n gweld. Mae'r Salm yna yn dal rhywbeth o hyn. Mae'r Salm yn sôn am gyfnod arbennig iawn yn hanes y genedl. Gadewch i fi ddarllen pennod 3 ac adnodau 14 ymlaen. Oherwydd rydyn ni bellach yn gyd gyfranogion â Christ, os glynwn yn dyn hyd y diwedd wrth ein hyder cyntaf. Dyma'r hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddweud, heddiw os gwrandewch ar ei lais, peidiwch a chaledych calonnau, fel yn y gwrthryfel. Pwy felly a glywodd ac a wrthryfelodd wedyn, ond nid pawb oedd wedi dod allan o'r aifft dan arweiniad Moses. Ac wrth bwy y digiodd Duw am 20 mlynedd, ond nid wrth y rhai a bechodd. Y rhai y syrthiodd eu cyrff yn farw yn yr anialwch. Wrth bwy y tyngodd na chaint fyth ddod i mewn i'w orffwysfa, os nad wrth y rhai a fi yn anifydd. Ac rydym yn gweld mae o achos anghrediniaeth methasant ddod i mewn. Mae Salm 95 yn mynd â ni nôl i hanes yr Exodus. Chi'n cofio'r hanes, fi'n siŵr y mwyafrif ohono ni. Oedd yr Israeliaid wedi bod yn gaethweision yn yr aifft. Ond nhw wedi bod yn dioddef mewn ffordd amlwg iawn effeithiau y cwymp, effeithiau pechod. Ond nhw'n gaeth i pharo ac i'w meistri nhw. Dim gorffwys i geithwas, os e. Ond mae Duw yn camu fewn yn dydy. Mae Duw yn anfon ei was, ei apostol, Moses atyn nhw, gyda'r addewid yma o orffwys. Mae'n dweud wrthyn nhw, dilynwch fi, na'ch gosod chi'n rydd. Dilynwch fi, na'i ddod â chi allan o'ch caethiwyd i wlad yr addewid, i wlad yn llyfeirio o laeth a mêl, gwlad o rhyddid, gwlad o orffwys. Ac wrth gwrs, mae'r profiad Israel fyna'n yn ddarlun yn dydy. Mae'n hanesyddol, wrth gwrs, mae'n ddigwyddiad go iawn, ac eto mae'n darlunio yr addewid mae Duw yn rhoi i ni. I ni yn gaeth, nid i pharo ond i bechod.
I ni yn stuck yn ein pechod, a ni methu ryddhau yn hun, ond mae e'n dweud fod yna addewid, fod yna ffordd i brofi rhyddid a gorffwys unwaith eto. Nawr, be ddigwyddodd i'r Israeliad? Wel, dyma nhw'n dechrau yn okay. Dyma nhw'n gadael yr Aifft. Dyma nhw'n dod trwy y môr coch. Ond yna'n fuan iawn, dyma nhw'n dechrau troi nôl. Dyma nhw'n dechrau cwyno. Dyma nhw'n dechrau gwrthryfela. Ni'n clywed am un achos lle maen nhw wrth Massa a Meriba, a does na ddim dŵr i'w yfed. Maen nhw'n Ialwch, mae'n sych a maen nhw'n sychedig. Ac maen nhw'n dechrau amau, maen nhw'n dechrau cwestiynu. Maen nhw'n caledu eu calonau yn erbyn yr arglwydd, a maen nhw'n cwestiynu nid yn unig Moses, ond Duw ei hun. Pam bod ti wedi dod â ni fan hyn? Maen nhw'n cwestiynu gallu Duw, maen nhw'n cwestiynu cynllun Duw, maen nhw'n cwestiynu daioni Duw. Ar yn ei ras, mae Duw yn rhoi dŵr iddyn nhw o'r graig. Ond mae beth sy'n digwydd fyna yn gosod patrwm. Mae yna batrwm cyson trwy'r 40 mlynedd sy'n dilyn yn yr Anialwch. O'r dechrau i'r diwedd, a maen nhw'n barhaol yn gwrthryfela yn erbyn yr arglwydd. A felly ni'n darllen eto yn Salm 95, ond ni'n darllen o Hebreaid 3 fan hyn, adnod 10. Dyna pam y digiais wrth y genhedlaeth honno. A dweud maent wastad yn cyfeiliorni yn eu calonau, ac nid ydynt yn gwybod fy ffyrdd. Felly tyngais yn fy nig ni chant fyth ddod i mewn i'm gorffwysfa. Oedd yr addewid yna. Ond maen nhw'n troi yn ôl. Beth oedd broblem y bobl yma? Wel, mae'n cael ei esbonio'n hollol glir i ni yn adnodau 1 a 2 o bennod 4. Gochelwn felly, rhaid i neb ohonoch fod wedi eich cau allan megis, a'r addewid yn aros cael ddod i mewn i'w orffwysfa ef, oherwydd ddwyd y newyddion dan wir, i ni fel iddynt hwythau. Ond ni by'r gair a glwsant o unrhyw fydd iddynt hwy, am nad oeddent wedi ei huno mewn ffydd ar sawl oedd wedi gwrando ar y gair. Hynny yw, fe glywon nhw y newyddion da, fe derbynio nhw yr gobaith yna a'r addewid yna. Ond dyma nhw ddim yn glynu wrth yr arglwydd. Dyma nhw'n profi trwy eu bywyd nhw a trwy eu hanefuddod nhw bod na ddim ffydd ganddyn nhw. A be mae'r awdur yn gweud yw fod y pethau yna wedi digwydd yn hanesyddol, ond fe ddigwyddon nhw hefyd fel rybydd i ni. A rybydd i ni, i'r Hebreaid, ond i ni hefyd yma heno yw hyn, fod modd i berson i glywed y gair, a cael rhyw fath o flas o ddaioni Duw, clywed yr efengil, clywed yr addewidion, ac eto, dyw'r pethau yna, dyw'r gair ddim wedi ei uno gyda ffydd yno ni. A felly mae person yn gallu caledu calon nhw. A mae person yn gallu troi nôl i'r Aifft, troi nôl i'w caethiwed, troi nôl at ei pechod, neu troi nôl at hen bethau eraill ond nhw arfer dibynnu arno nhw, troi ffwrdd o'r arglwydd, troi ffwrdd oddi wrth Iesu. Heb ffydd, mae'n amhosibl plesio Duw. Oedd yr Hebreaid yn gwneud yr un camgymeriad a'u cyndeidiau nhw. Chymod, o'n nhw'n meddwl yw hun, wel, awn ni nôl at Moses. Ond o'n nhw wedi anghofio fod Moses, mor ffyddlon oedd
ddim di gallu dod ar bobl i orffwys? Na, sut oedd Moses di cyrraedd gwlad yr Addewid? Wel, dim ond trwy Iesu, ond yfe? Ni'n clywed yn dyn am Iesu ar fynydd y trawsnewidiad a pwy sydd yno gyda fe, Moses. Na'r unig ffordd oedd Moses di cyrraedd y wlad, trwy'r arglwydd Iesu. A hyd yn oed Joshua, ar ôl yn llythrenol cyrraedd gwlad yr Addewid, ond nhw ddim di cyrraedd y gorffwysfa go iawn, na ddo. Pam? Achos darlun oedd hyn, symbol oedd hyn, arwydd o hyn o orffwys mwy, orffwys dyfnach, gorffwys gwell. Pennod 4 adnod 8. Petai Joshua wedi rhoi gorffwys iddynt, ni byddai Duw wedi sôn ar ôl hynny am ddiwrnod arall. Dyna sy'n digwydd yn Psalm 95. Mae Duw ar ôl i'r bobl cyrraedd i fewn i'r wlad yn dweud, na, chi dal ddim wedi cael y gorffwys. Peidiwch dibynnu ar y pethau daearol, bydol yma. Fi yw'r un sy'n rhoi gorffwys i chi. Wel, nid Moses a Joshua a agor y môr coch a mynd trwy'r anialwch a yr dŵr o'r graig a y mana a'r sofolier a'r holl beth eraill a hyd yn oed mynd mewn i'r wlad a trechu'r gelynion. Nath y pethau yna ddigwydd, ond nid nhw oedd y reality, nid nhw oedd y llawnder. Ni angen ein hachub o rhywbeth mwy na'r aifft. Ni angen gorffwys dyfnach na mae'r byd yma'n gallu ei gynnig. Ni angen y gorffwys yna oedd nôl gyda ni yng Ngardd Eden. Felly pa obaith sydd? Oes na obaith? Os oedd yr Israeliad wedi troi ffwrdd ac yn nghyfnod Dafydd pobl yn troi ffwrdd a'r Hebreaid yma falle yn troi ffwrdd, os na obaith? Wel, oes. Achos eto, dyna yw pwynt Psalm 95. Mae'r Psalm yn sôn am heddiw. Mae'r ffaith fod Duw yn dal i siarad trwy ei air ac yn sôn am heddiw yn pwyntio at y ffaith fod yna obaith. A fan hyn, felly ni'n dod at y pwynt ola, y reality o orffwys. Beth yw'r reality? Beth yw'r cyflawniad? Wel, Iesu, wrth gwrs. Iesu. Fe yw'r un sydd wedi ennill gorffwys i ni. Fe yw'r un sydd yn gallu cynnig gorffwys. Y gorffwys doedd Moses, na Joshua, na'r barnwyr, na unrhyw frenin neu proffwy, neu unrhyw un arall yn gallu cynnig. Dim ond Iesu. Iesu yw yr un, yr ail adda, sydd wedi dod i lwyddo lle nath adda fethu. Iesu yw'r un nath cyflawni ei waith achubol ac yna. Gorffwys. Gorffwys yn y bydd. Gorwedd yn dawel yn y bydd yn dangos mae'r gwaith wedi ei wneud. Mae maddeiant wedi ei ennill. Ac yna atgyfodi mwyn rannu'r gorffwys yna gyda ni. Mae'r gorffwys mae Iesu yn ei gynnig yn parhau. Dyna sy'n cael ei sôn amdano wrth gwrs pennod 4 ac adnodau 9 a 10. Felly mae gorffwysfa'r saboth yn aros yn sicr i bobl Dduw. Oherwydd mae pwy bynnag a ddaeth i mewn yw orffwyso a ef yn gorffwys oddi wrth ei waith. Fel y gorffwyso Dduw oddi wrth ei waith yntai. Hynny yw, mae yna orffwys ar gael. A'r ffordd i gael y gorffwys yna yw trwy ffydd. Trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Trwy gwylio ein calonau ni a glynu wrth yn hyder ni sydd ynddo fe. Nawr, sut mae reality yna'n edrych? Alla bod hwn i gyd yn swnio'n eitha anelwig.
yn eitha feig, y syniad yma o gorffwys yn yw. Sut mae'n edrych? Wel, fi'n credu bod yna 4 ffordd ni'n gallu profi, neu o leia 4 ffordd gallwn ni brofi'r gorffwys yma. Okay? Yn fyr iawn. Gyntaf i gyd, mae yna orffwys personol. Trwy ffydd, ni'n gorffwys yng ngwaith gorffenedig Iesu Grist. A felly, ni'n gorffwys oddi wrth ein gwaith ni. A'r gwaith fyna yw'r gwaith o trial achub ein hun. Chi methu achub yn hun, eich hunan. Chi'n gallu ymdrechu a gweithio a trial bod mor dda a phosib. Chi'n gallu gweithio yn gwneud eich hunan y fersiwn gorau o'ch eich hun sy'n bosib. Bydd e ddim yn ddigon, o chi ddim angen. Chi'n gallu gorffwys yn Iesu a be mae fe wedi cyflawni. Chi'n gallu gorffwys yn ei aberth drostoch chi. Gorffwys yn ei atgyfodiad e. Mae'n elfen personol te. Wedyn mae'n elfen, gallwn ni alw yn elfen sabothol. O wythnos i wythnos, ni'n gorffwys. O wythnos i wythnos, yn y ffordd i ni'n gweithio, ond yna, o sil i sil, ni'n gorffwys yn yr arglwydd. Ni'n dathlu yr atgyfodiad bob wythnos. Ni'n dod ynghyd ac yn mwynhau. Ni'n gweld fi ddim angen gweithio heddi. Allai weithio'n galed am 6 diwrnod yr wythnos. Allai wneud beth bynnag fi angen mwyn darparu ar gyfer fy nheulu a defnyddio fy nonia ac yn y blaen. Ond ar y 7fed dydd, neu un i dydd cynta'r wythnos, dydd yr atgyfodiad, ni'n gallu cadw'r saboth. Ni'n gallu dweud, fi ddim angen poeni am waith. Fi ddim angen ymdrechu i ddarparu i fi fy hunan mwyach. Na, allai ddod, allai addoli, allai rando ar y gair a cael fy mwydo, allai weddio a canu a cael cymyn a cael paned a bwyta a dathlu a gorffwys, achos fi'n ymddiried bod Duw yn darparu i fi ym mhob rhan o fy mywyd i. Ni'n gallu gorffwys hefyd mewn ffordd eglwysig. Okay? Lle mae gorffwys Duw yn cael ei weld mwy a clir yn y byd? Wel, fe ddylse fe gael ei weld fwy a clir yn yr eglwys. Bod ni yn grŵp o bobl sydd yn byw fel petai ni nôl yn Eden. Neu fel petai ni'n barod yn y nefoedd ar deiar newydd. Yn bobl sydd yn gorffwys gyda'n gilydd. A dyna lle mae'r pwyslais fan hyn yn dyfer. Awdur yn dweud, calonogwch eich gilydd. Anogwch eich gilydd, atgoffwch eich gilydd. Gorffwys yn yr arglwydd. Ac os oes rhywun yn stryglo dan rhyw faich, ni'n cario'u baich nhw gyda nhw. Yn trio rhoi gorffwys iddyn nhw. Ac yna wrth gwrs, ffordd arall i brofi'r gorffwys. Y gorffwys cosmig. Be fi'n golygu wrth hynny, wel, y gorffwys sydd i ddod. Y gorffwys ni'n edrych ymlaen iddo fe. Y gorffwys yn y nefoedd ar deiar newydd pan fydd Crist yn dychwelyd a pan fydd pob peth yn cael ei wneud yn newydd ac yn cael ei adfer. Ac hyd yn oed yn nefoedd ar deiar newydd, falle fydd yna waith i'w wneud, ond fydd y gwaith yna'n bleser pur a fydd y gorffwys yna ym mhresenoldeb Duw, y mwynhau yna o gwmni ac o gariad Duw, heb dristwch, heb galar, heb poen, heb ddagre, heb farwolaeth, heb ryfel, heb newyn. Gorffwys. Am beth. Nawr falle heno bod y rybuddion yma yn poeni rhywun. Falle bod eich cydwybod chi yn pigo.
Falle bod chi'n teimlo yn o'ch eich hun, wel os rhywbeth o hyn yn o fi, ydw i wedi pellhau, ydw i wedi oeri, ydw i wedi cefnu, ydw i wedi mynd nôl at hen bethau, pethau'r byd, ydw i wedi mynd nôl at trial achub fy hun, ac mae'r rybuddion yma'n bwysig. Maen nhw yn bwysig. Ni'n mynd i weld fwy o rybuddion. Mae'r rybuddion yma'n ddifrifol. A falle bod chi yn poeni. Ydw i wedi mynd yn rhy bell? Ydw i wedi caledu fy nghalon gormod? Ydw i wedi syrthio i ffwrdd oddi wrth gras Duw? Wel, gai weid wrthych chi heno? Na, chi ddim. O sut ydw i'n gallu gweud hynny? Mor sicr. Pa ddiwrnod ydw i? Pa ddiwrnod ydw i? Mae'n heddiw. Mae dal yn heddiw. Dyna pam fod cyfrifoldeb arno ni i rybuddio'n gilydd. A dyna pam y rybuddion fan hyn i ddod a phobl yr arglwydd sydd falle yn dechrau oeri, yn dechrau pellhau, dod â nhw yn ôl. Fel bod y gwaith da mae di dechrau yno ni yn cael ei gwblhau erbyn y dydd yna. Y dydd mawr ac ofnadwy, dydd y farn, y dydd ola, y dydd pan fydd na ddim mwy o yforis mewn ffordd. Y dydd pan bydd yn rhy hwyr i edifyrhau ac i gredu ac i dderbyn bywyd. Ond yw'r dydd yna ddim wedi cyrraedd, mae dal yn heddiw. A felly os rhywbeth fan hyn yn eich procio chi, yn eich gwneud chi yn anghyfforddus yn o'ch eich hun, wel, mae yna orffwys heno. Ac os nag ych chi'n Gristion, os ych chi ddim wedi profi unrhyw beth o'r pethau yma, o'r gorffwys yma, y tangnefedd yna, yr heddwch yna, y gobaith yna sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist, wel, peidiwch oedi. Peidiwch oedi. Sdim a ddewid am fori. Falle daw ddim y fori. Ond mae yn heddiw. Heddiw yw dydd iachawdwriaeth. Dydy drws Tregarydd heb ei gau heddiw. Dewch ato fi. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Gan i ar y weddi, arglwydd, diolch i ti. Diolch, dy bod ti yn ddiw sydd eisiau rhoi gorffwys i ni. Diolch am eiriau'r arglwydd Iesu yn dweud dewch ato fi. Bawb sy'n flinderog a thrwmlwythog a mi ar of o'r fwysfa i chwi. Dad, helpa ni heno felly. Arglwydd, helpa ni chwilio'n calonau ni. Os i ni wedi credu ac falle yn cilio arglwydd adfer ni trwy dy air, trwy waith dy ysbryd glân. Ac os oes unrhyw un sydd heb eto credu yn yr arglwydd Iesu. Gad i heddiw fod yn ddiwrnod o lawenydd ac o orffwys. Dad clywyn gweddi ni yn enw Crist. Amen. Amen. Ganwn ni. Rhif 23 yn yr atodiad i orffen. Ger bron fy niw a'i orsedd gref. Mae gennyf achos llawn dilith. Yr archoffeiriad mawr yw ef sy'n byw i eirio trosodd byth. Ac ymlaen ni sefyll i ganu.
gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân. A fod gyda ni oll o'r awr hon i heddiw, ac hyd byth. Amen.